Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi di channel Nangkuat Pasir, dan saya doakan mudah-mudahan teman-teman serta keluarga selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan kita selalu dihindarkan dari wabah penyakit pandemi COVID-19 ini. Teman-teman, saat ini saya berada di alam, ya biasanya di tanah pasir kita bisa menemukan pohon seperti ini. Nah, pohon ini biasanya ada di daerah hutan-hutan, tapi biasanya juga banyak ditanam di sekitar pekarangan rumah. Kalau menurut saya bahwa pohon ini tentu memiliki banyak manfaat, karena semasa kecil kami, pada zaman kecil dulu, orang tua kami menggunakan pohon ini sebagai salah satu alternatif herbal atau obat alami, yaitu untuk meredakan penyakit seperti batuk dan pilek. Nah, oleh karenanya mungkin tidak salahnya mungkin di masa pandemi ini kita coba lagi untuk mengkonsumsi dari daun ini atau pohon ini, yaitu dengan cara diseduh di air, kemudian nanti airnya kita minum dalam keadaan hangat. Harapannya bisa sebagai bentuk menjaga imunitas tubuh kita. Dan yang terpenting, ketika kami masih kecil biasanya digunakan oleh orang tua untuk dikonsumsi bagi anak-anaknya mengalami batuk dan pilek. Dan atas izin Allah, alhamdulillah itu bisa menyembuhkan. Dan bagi teman-teman mungkin yang baru tiba di tanah pasir mungkin belum pernah melihat ini kami menyebutnya dengan pohon ombung atau daun ombung. Nah, ini yang kita seduh dengan air hangat atau air panas, kemudian nanti airnya kita minum untuk kita minum rutin ya setiap hari. Memang rasanya agak pahit, tapi harapannya itu bisa menjadi obat bagi kita. Mungkin itu nanti teman-teman jangan lupa untuk melihat yang sudah jadi dan siap diminum. Nah, teman-teman, daun yang sudah kita ambil kemarin kemudian kita cuci bersih ya di air yang mengalir, agar debu-debu yang melekat pada daun ombong ini juga hilang bersih. Teman-teman, inilah air seduhan daun ombong tadi yang sudah kita beri air panas. Tapi untuk saat ini kan belum bisa kita minum karena terlalu panas, jadi kita menunggu saja sampai airnya hangat. Setelah hangat nanti baru kita minum
sehingga di tenggorokan kita terasa sangat segar. Mantap teman-teman, meskipun sedikit pahit tapi di tenggorokan terasa segar. Dan bagi teman-teman, silahkan membuat ramuan ini sangat gampang. Teman-teman tinggal mencari daun umbung dan diseduhkan, karena di tanah pasir ini banyak sekali kita bisa temukan daun umbung, dan ini merupakan salah satu obat tradisional atau herbal tradisional.